Okay, hello guys, lam soko joto no no. Inke ang tini simi new concept no tu ye video samna thangi tongo. A concept ba content ni mu ngka multiverse ngka chin borok ba ke tongka mo. Aman wan sungma si do ngka amano tu ye ang video sam sinai. Zara tabu multiverse the another dimension bu ji ya amorok thani thangi cartoon nai di. Inke tho video sam sinai. Bye guys. Hai ni hai lam so ya no ani video wa. Hinke no ani video no purata na di. Oding nai no thani. Like bo khanya nanya, subscribe bo khanya nanya, share bo khanya nanya, comment bo khanya nanya. Tabung no rong no gui tong khana hor. Hor andra gundra ko ani gana gini kunu phana si no gya. Tabuk time ang tong o 6টা am. Inka ang kipili tongo. Bo jaga ni. Jaga jogu sai miya bo jaga ni kipil tong. Bas kipili tong. Ugulo ko thangai norok video nugui mana ne bo jaga ang kipili tong. Asik horo. Tamo horing ke saisung kinne haide ma tong. Chungam ti shalong khoya puri thanke pusini puri mokol bui na hare mokol nugya angi thangka angke mokol jimire ge mokol nugya thangka mo banin dos. Dol kifiri aram na yang ko saisung khache horbo thanda angi tongo. Angke ba kifili aram na khamo ta kifil mani tama lama jane asuk baraka soji sogili ya kifil chini kifile hingke angke borong no khakai no labla chiang borong no kai no war phone ti se bong bos kango no pora warri khai video samna musongi thangota lachima hama na amotamo amang saisi meya boi hingke public o hongkai je video chajing ti sanani lagjago angke je jaga borok tongo a jaga se thangai video ti sao hingke bo no phan jan blogo kisa phaida mano hone sangkhinai asakhe lachi hama kokta kifil mani tak se jimo sopai siwang tamajani wasu lama baraka thaching ni simi himya kari phaimani hingke ang tabuk jimo sopai ka norok nugano tabuk baksa hingka bo rogoi tongano baksa hingka bo thui bo sadorok mungano tei baksa hingka bo tamo ang bo saimali ya norok noknai chino jimo thujanai jaga rest khaijanai jaga mangsi kabangma manui rok bai no heleng just kapan tisai tongmano ya sikongsa epana nun tisai tongmanai hingke tini hingke norok tini nugui mansinai ang tamtamo khaya tamo phaike tamo khaya haino tong hingke ang tabuk norok bai asuk yakare kok sai tongo hingke norok tini kunu phan nugui maya tamni nugui manai ba ang phono glak hingke tini ang norno phono gya oguluk tui boi saimi asini phat chak phikungo lathiri dikhai bai ki khumai ang na amrok no ang phono yata amrok no ang tangi phono tong naisa ante kunu kam kri kha atike video shramui norno phungnani bad de dorga phan naya nokna haike ang kosto khai video yak yorubai video srami phunungmani ani ichha ge norok tabuk nugui mankhana ang tabuk yak khilini ongkhorui tongmani ang kheto tabuk tolao thangui tongo tolao thangui tamo khaya tangkhancha norok ani ichha ang sa sai tang nongna phunu gya ani ichha asungmang kolom tu siphasi asungmani khijlang robai sukha hingke norok wansukana baiba tamasuk bai manai jespano tamasuk ko kaham saka tangsa motivate khaikya borok no hanai anga tinyo borok no motivate khaina ke rungsugo hingke ano borok masa sekango help sarmani engka bono help sanya kare motivate khai kahikya hingke sekango dol masa ano porikha na bage porashan man loge ang sen bo khairika tai delete everyone jaga sini borika angka bono motivate khairika je nangtanga porya kare ano porasan horto angka bo motivate ngi thangka demotivate ngi ani motivate khaimani engka mo haike na motivate khayo borok no boi motivate bongi thango hingke tei ang suspense bo khlaio hingke sekango ba ang apple angul phalmani dogano thangkai phalnai no saka je apple lidi ano kiji kaisa hanai engka apple borikha engka angul tipaikha tanggai suspense hingke ko exercise gym khaja kasamro ani video naye exercise rok sajak yang tongka ano ta nakardi ano nakarna nangya hingke norok comment khai sana rok pogoi thani hingke tabuk hingke ang boi ugul tui hain tomo samang phaini rok no bai ke kone bai phungsari mano amo srengui tongo hingke norok khai srengna nangya norok tanggai srengnai ba norok jodi no healthy tongna musukha hingkai cool drinks nangdi hingkai chao chini kwbangma je chini tongsaka am dram thase reoui nangdi hingkai egg roll chadi burger chadi thok mama aluk baja khaike bo aluk kaini kai thamri di thok mang dol ke chadi hingke no healthy ngi thanai sori hingke hambai norok no ani video no paya kare nai thama bagoi
hengke norok tini video bahai ma tongka kisa comment kai sadi ang mane short film to khai de mano malia amo to ang shuri malia hengke blog no phano kisa interesting sramano hinui ang kha khlaikya bui normal khe mang video sramya tebo hengke ang kisa ulta babe sramna hinui chongkha hengke norok o video no bahai ma tong no kisa comment khai sadi hengke ang jate next video tama pura oro video tuku khai tubu khangke omo haike no sramnani ang try khainai norok omo hai video chata sajak ya kisa comment khai sadi hengke ang puilawon sairika je mo multiverse omo hai rai inui ang puilawon sairika hengke omo hai kok rok no kebo bwkhao ta tui de omo just content entertainment ni bagui ang sramui tongo hengke norok kebo omo bwkhao tuinani kok kwrui hengke o content no tui kwtal khaimani ba hengke chaya phano wngui mano chaya khe chaya cha khe kisa comment khai sabai di hengke tini ni bagui amsung nung sinai video asuk log rilia hengke video no chajakha like share comment khaina tapok di bye guys.